Hello, seo Fèiteag Bhuidhe agus tha an t-acras orm gu mòr an-dràsta. Agus mar sin tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri dhèanamh bonnach uinnean deiridh. Chòrd mi video leis, le Delish, bha Boireannach Dùn, tha mi a' smaointinn an t-ainm a bh' oirre. Bha ise a' dèanamh ochd dìnnearan airson dà dhuine, airson dìreach 25 dollaran, agus airson aon de na dìnnearan, bhruidhinn i bonnaichean uinnean deiridh agus bha e a' coimhead uabhasach blasta. Mar sin, tha mise a' dol a dh'fheuchainn ri dhèanamh iad dhomh fhèin. Agus tha mi an dòchas gum bi mi soirbheachail, ach, yeah. So, an-dràsta, oh, cuideachd, mhothaich mi dè cho saor 's a tha rudan mar seo a dhèanamh. Tha flùr gu math saor, tha feum agam dìreach air beagan rudan eile, agus tha uinneanan deiridh, tha iadsan cuideachd saor, so chan eil e dubh idir. Ach, yeah. So, sin tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri dhèanamh. Ach an toiseach, tha feum agam uinneanan deiridh agus ola sesame fhaighinn bhon bhùth. Tha mi air ais agus tha uinneanan deiridh agus ola sesame agam. An toiseach, tha mi a' dol a chur flùr agus an uisge teth ri chèile sa bhobhla. A-nis, tha feum agam fuineadh an taois. So, mar sin. A-nis tha feum agam a leigeil leis an taois a bhith na thàmh airson 30 mionaidean, agus fhad 's a tha e na thàmh, tha mise a' dol a ghlanadh suas agus rudeigin eile a dhèanamh. A-nis, tha mi a' dol a chur ola glasraich agus ola sesame ann am bobhla ri chèile. A-nis tha mi a' dol a chur an sàs dubadh ri chèile. Air sgàth 's nach eil fìon geir gràn inntinneach agam, tha mi a' dol a chleachdadh fìon geir, fìon geal. Seo an sàs dùbailte deiseil a-nis, agus tha mi a' smaointinn gu bheil e àm airson an taois a roladh a-mach. An toiseach tha mi a' dol an taois a ghearradh ann an ceithir pìosan, agus an uair sin tha mi a' dol a roladh gach pìos a-mach. So, tòisichidh mi. A-nis tha mi a' dol a chur ola air. An ola a rinn mi air. A bheil seo gu leòr? Chan eil fhios agam. A-nis tha mi a' dol ga roladh a-mach a-rithist. Tha mi an dòchas. Oh no. A-nis tha mi a' dol a ghearradh uinnean dheiridh airson a chur am meadhan air sin. Ù, chan eil rùm gu leòr agam an seo. Barrachd ola agus an uair sin an uinnean dheiridh. A-nis tha mi a' dol a roladh a-rithist e. So, tha mi a' dol a dhèanamh am fear seo an toiseach gus am faic mi ciamar a thèid e. Chan eil mi cinnteach gun tèid e gu math. Ach tha mi an dòchas gun tèid e gu math. Tha e anns a' phana. Okay, so, seo a' chiad fhear. Chan eil fhios agam am bu chòir dha a choimhead mar seo. Tha mi a' smaointinn gun do rinn mi e beagan tiugh. Ach tha mi a' dol a dh'fheuchainn ithe. Oh, sorry. Ceart gu leòr. Leis an salann, tha e gu math blasta. Agus a-nis leis an sàs dipeadh. Tha e gu math blasta. Ach 's dòcha an ath thuras gun nì mi e beagan nas tana. Leis gun do rinn mi roladh a-mach agus cur ann an rola eile, agus a' tionndadh mun cuairt, agus sin a dhèanamh a-rithist agus a roladh a-staigh agus tionndadh mun cuairt. Tha 's toil leam gu bheil sreathan ann. So, nì mi an trì fear eile, tìoraidh an-dràsta.